Good evening, dear brothers and sisters. Please stand for the opening hymn for our novena to Saint Jude Thaddeus. Hearts all feel grace and bless, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soon our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every live with me His holy will. Like you I long to be evermore His friend, and eternally love's source has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every live with me His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from the kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Make your request.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Pamibi na po niya to an oratio imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samo mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kalakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautoban sa imong kabutan na atamanonan kinaban. An kapalibutan nagsasakit tulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusogon ng mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Matindog po for the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Ang sa tuya po mga intensyones, o yun mga minasunod. Pasasalamat. Dulot kan Gesmundo family, ni Clarice Lianza, Yones Miliena, in honor of St. Jude and St. Benedict, dulot ni Bernard Rivivar, dulot man ni Mr. and Mrs. Antonio Berongoy and family, kan Olaguer and Pavericio family, for promotion of Sarah Sarza, kan Sarza family. Mga espesyal na intensyon for continuous healing of May Joan and Milagros Gesmundo, sa kahagadan kan Gesmundo family, for Josein Alacar for favorable outcome and breakthrough, kan Alacar and Arabia family, for healing of Isa and Father Ching Penetrante, sa kahagadan ni Malen Ahoro. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, for all souls, kan Gesmundo family, Jeremio Teofista and for all souls, kan Galvez family, para ki Estelita, kan Grajeda family, for all souls, kan Niones Miliana, sa kalag ni Cesenando, sa kahagadan ni Jennifer Pasahol, kay Visitacion as in Dominador Jr., kan Nocido and Espana family, ki Aquilino as in Isabel, kahagadan ni Mr. and Mrs. Obet Zuniga, ki Bernardo III, ni Bernard Ribibar, para ki Senafi Jerry, sa kahagadan ni Bernard Ribibar, Eustaquia as in Ruby, dulot ni Malen Ahoro, para ki Josefina Mariano Clarita Gregorio, sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Antonio Berongoy and family, para kay Hidalisa Asin Jose, Kansarza family. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuot. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Tiripon po kita ngunyan na enot na Webes, kan bulan na Hulyo, sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Kasabay kan sa tuyang mga personal na intensyon, ipamibi taman po ang intensyon ni Papa Leon para sa bulan nin Hulyo, the respect and protection of human life in all its stages, na ang tawo igalang puon sa sinapupunan sa paggurang. Ang mga babasahon tapo ngunyan na Huwebes, manungod sa pagmidbid sa otoridad kan mahal na Diyos. Kaya po nantaan sa tuyang selebrasyon sa pagsiyasat kan sa tuyang mga puso, girumdumon ang mga pagkakataon na nagkasala sa Diyos, na dai minidbid ang otoridad kan Diyos, na naging matumang sa Diyos. Sarabay kita,
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurang tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Hulikan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibo mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to an enot na babasahon. Ginono sa libro ni Propeta Amos. Si Amaseyas, pade sa Bethel, nagpatugon kay Jeroboam, hade ng Israel, na ansabi, si Amos nagpasaluib tumang sa imo digdis sa Israel, an banwaan da makakatios kan sa iyang mga tataramon, huli ta iyo ini ang sabi ni Amos. Si Jeroboam magagadan sa espada, asin an Israel dadarahon sa bihag hale sa iyang daga. Si Amaseyas man nagsabi kay Amos, para hula, hale digdi, dumulag ka sa daga ni Huda, duman mo kakanaan sa imong tinapay, asin duman ka maghula. Di ka na maghula digdi sa Bethel, huli ta santuaryo ini kan hade, asin simbahan kan kahadean. Si Amos nagsimbag kay Amaseyas, bako akong propeta, bako man naaki nin propeta, para ataman ako nin mga hayop, asin para pudo nin sikomoro. Kinua ako nin kagurangnan hale sa pag-ataman kan mga hayop sa kasinabihan. Lakaw, maghula ka sa sakuyang banwaan na Israel. Ngunyan, danguganin do ang tataramo nin kagurangnan, nagsasabi ka, dai ka maghula nin tumang sa Israel, asin dai ka magtaram nin tumang sa harong ni Isaac. Huli ka ini, minasabi ang kagurangnan, an sa imong ago magpapasambay dyan sa banwaan, an sa imong mga aki, lalaki asin babae, magkakagaradan sa espada,
asin an sa imong daga, susukulon asin pagbabarangaon. Ika magagadan sa maating daga, asin ang Israel dadarahon na bihag sa harayong lugar. Tataraman kan kaguragnan, Salamat sa Diyos. ang paghukom ning kaguragnan tunay na ang gabos matanos. Ang paghukom nin kagurangnan tunay, nan gabos matanos. Banal ang tugunin kagurangnan, nakakabago kan kalag, ang kabotanin kagurangnan, masasarigan, nagtataong kadunongan sa mangmang. Ang paghukom nin kagurangnan tunay, nan gabos matanos. Ang tugunin kagurangnan matanos, nagpapaugmanin puso, ang kabotanin kagurangnan malinaw, nagtataong liwanag sa mga mata. Ang paghukom nin kagurangnan tunay, na ang gabos matanos. Ang pagkatakot sa kagurangnan malinig, asin magdadanay sagod paman, ang mga hatol nin kagurangnan na sa katotoohan, na ang gabos matanos. Ang paghukom nin kagurangnan tunay, na ang gabos matanos. Urog na makawili-wili iyan gabos kesa bulawan, urog pa sa sarong tambak na bulawan, urog na mahamis kesa dugos, o sa tangguli na hale sa putyutakan. Ang paghukom nin kagurangnan tunay, na ang gabos matanos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos, nagdadamog ako sa mga tatanamon mo. Alleluia, An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus naglunad sa sarong bangka, nagsakay pasiring sa ibong na pampang, asin nakaabot sa sadiri niyang banwaan. Duman, dinaraki Jesus ang sarong paralitiko na nakahigda sa katre. Pakahiling kan pagtubod kan mga tawo, si Jesus nagsabi sa paralitiko, "Magsarig kaaki, pinapatawad an sa imong mga kasalan." Huli ka ini, nagkapirang mga eskriba, nagsabi sa saindaman sana, "Ang tawong ini naglalanghad sa Diyos." Aram ni Jesus kung ano ang saindang isinasabuot, kaya ang nagsabi, "Ta daw tamaraot ang iniisip nindo. Arin ang mas madali na magsabing pinapatawad ang mga kasalan o magsabing bumangon ka asin maglakaw? Tanganing maaraman nindo na an aki nin tawo may kapangyarihan sa pagpatawad nin kasalan digdi sa daga." Nagsabi siya sa paralitiko, "Tumindog ka, darahaan sa imong katre, asin pumuli ka sa saindong harong." Ang lalaki tuminindog, puminuli sa harong. Pakahiling kaini, ang mga tawo nagngalas, asin nagumaw sa Diyos, na nagtataonin siring nakapangyarihan sa mga tawo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Binubuksan ta ang bulan na Hulyo, ikapitong bulan kan taon, buot sabihon, yaon na po kita sa second half kan taon. Dakul pang pwedeng mangyari ngunya na 2026. And as if to put that into perspective, sinasabat ta ang kabangaan kan taon, kaining magayon na mga babasahon. In summary, our two readings today ask one important question. An hapot siring kaini. Sisay ang tinitingala mo bilang otoridad kan sa imong buhay. Who do you obey? Who do you follow? Na pag sinabi kan tawong ini, matubod katulos sa gigibuhon mo. Sa kadaklan sa satuya,
mga magurang iyan. Basta sinabi ni Papa saka ni Mama, matubod ako. Pag sa doktor ko na ang nagsabi sa kuya, masunod ako, ta doktor ko iyan. Pag sinabi kan teacher ko, o so close friend ko, or someone I deeply admire, gigibuhon ko. Ang mga tawong arog po kaini na tinitingala tadangan sinusunod, somehow they exercise authority over us. Pag nagtataramsinda, dinadangog ta. Nata, bako dahil pinipirit ninda kitang magdangog, kundi dahil may tiwala. An authority po, an puhunan, trust. Trust is the foundation of authority. Aram ta iyan malinaw sa leadership na pag nagtitiwala sa otoridad, sinusunod. Trust is the basis of authority. And in our lives, there are many authorities whom we trust. Halimbawa, pag masakay ka sa jeep, dahil mo man yan ina-articulate, pero tiwala ka sa driver kan jeep. Ano po? Tiwala ka na makakaabot ka duman sa aabtan. Jeep ni driver baya siya. Haluyin niya na ining trabaho. Parehas man sa eroplano, kampante ang puso tang maglayog, taaram ta ang piloto, nag-training. Kampante ka na operahan nin sarong surgeon dahil aram mong may inadalan ini. An engineer, kampante kita, taaram tang inadalan ninda ang pagtugdok ni mga tulay tinampo buildings. Trust is the basis of authority. Ang readings ta po ngunyan, first reading and gospel, parehas po na an issue manungod sa authority. Balikan ta po enot ang first reading. Nadangog ta an istorya kan padi na an ngaran Amasiyas. Padi siya duman sa lugar na an ngaran Bethel. And to this priest, ang propetang si Amos, nagpropesiya. Ang hula niya, na arog kaitian mangyayari na may mga kadimalasan and all of that. Sabi ni Amasiyas, ika ang propeta ka, humali ka digdi, da ika magpropesiya digdi sa lugar mi. Ta sa lugar na ini, an otoridad, an hade. Ako na padi, an masunod digdi, an hade ko, iyo an masunod digdi. Humali ka digdi. In other words, dawa si Amos nagtataram sa ngaran kan mahal na Diyos. The priest Amazias don't want to recognize the authority of God through the prophet Amos. Habong midbidon an mahal na Diyos. The king is authoritative, not God. Sa gospel, nadangog taman po si Jesus. Si Jesus na sarong aldaw, hinatudan kan sa iyang mga kahimanwa ning sarong lalaking paralisado. And because he was so amazed with the faith of these people na bitbitan sa indang friend na paralyzed, ano pong inot na ginibo ni Jesus? Did he heal the body right away? Dai. Ano pong inot na ginibo? Pinatawad ang kasalan. Sabi niya, take courage, I forgive your sins. Daingo na binulong ang hawak, inot na binulong ang kalag. And what was the impact? So mga eskribang yaraon duman nagdadangog, they were shocked and scandalized. Sabi ninda, naglalanghad ka, you are blaspheming. Sa tataramon ta, nagbabasang-basang ka kan mahal na Diyos. Nataman ta magpatawad ka, only God can forgive sins. Aram ta na si Jesus, Diyos. Aram ta na may kakayahan siyang magpatawad nin kasalan. And so what does He do? Sabi niya, aram ko ang iniisip nindo. Anong mas madaling gibuhon? Magpatawad nin kasalan o patindugon ang paralitiko? Tanganing mahiling nindo na may kapangyarihan ako sa kalag, saka sa hawak, sinabihan niya ang paralitiko, bangon, darahaan sa imong katre, lakaw pa uli. And the paralyzed man stood up, carried his stretcher, and went home. Nagkabirigla ang mga tao. Sisay ini na may otoridad sa kalag asin sa hawak. They did not want to recognize Jesus as God. God being authoritative in Jesus.
Utrohon tapo an hapot sa kapinunan kan sa tuyang paghurop-hurop. Who has authority over you? Is it God? Is it Jesus? Takon iyo, may impact po dapat iyan sa pagkabuhay. Magkaiba po ang simple belief sa pag-recognize kan authority. Ang pag-believe, dakol ang nagigibo ka iyan. Kadakol na mga tao who believe in God, they pray to God, they ask for blessings, they ask for healing. But believing is different from trusting His authority. Dahil when you trust the authority of God, it should change the way of life. Dapat nahihiling sa pagkabuhay. Kaya nga ni, kung believing lang, dakol ang masunod ki Jesus. Pero pag nagpupuon ng mag-demand si Jesus nin change of life, dakol na ang naghahali. Habo nang magsunod ki Jesus. Halimbawa, when Jesus begins to tell us, magpatawad ka. Ay, buko magpatawad. Habo ko na magsunod ki Lord. O love your enemies. Ay, Lord, ayoko niyan. I just want to love the people I want to love. I don't want to love my enemies. Pag sinabi na ni Jesus na maging honesto sa trabaho, na maging honesto sa relationships, ay kadakol na kan nagaharali. Habo nang magsunod ki Jesus. We don't want to take up our cross and follow Jesus. We don't obey Him. Ang gusto tang pagsunod, komportable sana. Nataarog ka ini. Dahil ang kinakban po, ang pagtukdo sa satuya, na ang nagpapairarom, nagpapasakop, maluya. Anybody who submits to another person is weak. Arog ka iyan ang tukdo kan simbahan. Kaya nga ni, masabi ang kadaklan ng mga tao, buhay ko baga ini. Akong madesisyon sa buhay ko. No one should tell me what to do. Ako ang masunod. As long as maugma ako ang masunod. Kaya dawa sala na, basta mo yan niya, iyo ang masunod. Ang apod tadigdi, moral relativism. Nagpipili lang ning susundan, ta iyo lang ang muya, iyo lang ang komportable. Pag mahirap na, ay ayoko na niyan. Sabi kan kinakban, kaluyahan daan magpasakop sa kapwa, magpasakop sa otoridad. Kaya nagsasabi, natatamapasakop ako sa agum ko. Baka sabihon ninda, under ako. Natatamapasakop ako sa batas. Wara man bagang makakahiling sako, dahil maninda ako madadakop. And so I will do it even if it's illegal. Natatamapasakop ako sa katukduan kan simbahan. Bakong gabus man, nagkikibo ka iyan. Kaya dawa sabihon kan simbahan na sala. After all, dakol man naggigibo ka ini, gibuhon ko naman, dawa sala. Kung minsan madunungon na po kita, ano po? Habo ng magpasakop, magpairarom sa Diyos. Pero kita pong mga Kristiyano, minimidbita ang otoridad kan Diyos, nata. We recognize God's authority because He created us. Kagurangnan ikaan naggibos ako, bisto mo ako, kaya mapasakop ako sa imo taaran ko, aram mo kung ano ang marhay para sa ko. Lord, I trust you, napadaba mo ako. Kaya gabus na nangyayari sa kuya, aram ko, hali sa pagpadaba mo, dawa bako ng magayon sa paghiling ko. Lord, I trust your authority. Kaya dawa naghihilang ako, nagtitiwala ako na inihiling mo ako nin may pagkamuot. Kagurang nandawa, dai mo tinataos ako, ang pinapangadji ko, nagtutubod ako, nahali iyan sa karahayan mo. Even when you say no, Lord, to my prayers, I trust that it is coming from your most holy will, from your goodness. Nagtitiwala ako, saka nagpapasakop kan otoridad kan Diyos, dahil aki niya ako. Dear friends, this is the invitation for us this evening to surrender to God.
Kagurangnan, mapasakop ako sa imo. As in, dahil nagpapasakop ako, ang gabos na desisyon ko sa buhay, kaipuhan, aprobado mo. Kung paano ako magtrato nin kapwa, paano ako magtaram, paano ko gastuson ang sakuyang resources, paano ko isabuhay ang buhay ko, gabos iyan, influenced by your authority. I deal with my spouse, with my children, I deal with my job the way that you want me to. Dahil minimidbid ta ka, nagpapasakop ako. Kaya kada bes na igwa po kitang gigibuhon, magayon ihapot. Kagurangnan, is this what you want me to do? Nagpapasakop po ako sa imo. I recognize your authority over me. I recognize your lordship over me. Dahil ta kasusundan lang pagkomportable, kagurangnan. Susundan ta ka, dawa ba kong komportable? Dahil iyoan mo yamo. Dawa masakit, maserbi ako. Dawa nadidipisilan ako, masunod ako kagurangnan, dahil minimidbid ta ka bilang otoridad kan buhay ko. I know that you are concerned about my good. And so I submit to you. I surrender to you. Allow Jesus to be Lord. Allow Him to exercise lordship over your life. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, hakuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, nahuli kan paladan na apostol, naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol, namimibi na akuon mo ang samong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukduan sa gabos na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman, kaiba kan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi.
Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak na nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Carmen, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Minimidbid ang otoridad ni Kristo, pamibiuntaan sa iyang pamibi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, ng siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaom mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
Magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean asin an kapangyarihan, siring manan kamawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Uya si Kristo, kagurangnan kan sa tuyang buhay. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Please stand. Let us pray. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo. Tanganing ansa mong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan apostol mo, San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 22,137 pesos asin 50 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras din misa, nag-abot po sa 4,708 pesos asin 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,193 pesos asin 30 centavos. Ang nakolekta niya to para sa bulan nin Hunyo, hali sa tada canisters, igwang total na 4,315 pesos. So mga nagbalik kan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina ang canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Hulyo. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa masunod na semana, Hulyo 6, sagod 8, aldaw nin Lunes, sagod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaranin kalag na buot niya tong girumdomon. Maot may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Duwang anonymous na tig 500 pesos, Beth Andrea 2,000 pesos, Mondoniedo family 900 pesos, Rica Bailon 500 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa pakisumaro nindo kan nakaaging Lunes. We opened at the Albay Cathedral our 75th anniversary sa tuya pong Diamanteng Jubileo. And one of the gifts of our Jubilee is the gift of vocations, the gift of ministers in the church. Maugma po ang sa tuyang obispo na nag-anunsyo na igwa siyang uordinan na 2 padi asin 3 diakono ngunya na maabot na Agosto 4. Kapistahan po iyan ni St. John Vianney, patron nin mga padi. Duman sa Albay Cathedral, alas 8 nin aga. Ang 2 uordinan bilang padi, iyusinda Reverend Jonel Argamosa kan Ginubatan, asin si Reverend Matt Jason Latore kan Kamalig. Asin 3 seminarista na uordinan bilang diakono, si Seminarian Roger Avila kan Jovellar, si Seminarian Leonardo Canuel kan Lidong Pulangi, nagsisimba digdi sa Satuya sa St. Jude, asin man si Seminarian Ray Madrigalios kan Kamalig. Kung igwa po kamong naaaraman na makakaulang sa ordinasyon kan 5 ini, pakipaaram po sa samuyang opisina digdi sa parokya o duman sa opisina mi sa Chancery. Matindog po kita.
an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa sin sa pagpuon kaining bulan na Hulyo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.